Arong be poros ni hobi. Ngi panin na purasod dunay. Nang pala sa rin dapo ba? Sang arong sino na punasan ni. Isa na arong dunay. Ada ngarong di ba puras na ni. Sona. Aduh, suara siu-siu. Napuna sa nangin. Biar nang. Arong nang marboras pisak kon nang. Ayang gua hata ni dongan bibi unggul. Napuna sa ibi. Ada betul no. Monggo na mawa. Tanda po ano. Kadang menamar boros bihirik pisang. Sitak konau debegu, ulusona alogo. Sitak konau debegu. Dato aku, seru aku. Sona dong sol mama kalusi. Begu nangi. Woi, isro. Begu ko. Ido, begu doang. Nang kira dong begu siang. Ayah udah kepala suku ni begu. Isu. Nang mungkin. Sitak kona ura begu. Oh no. Ulusore alogo. Sitak kona ura begu. Tuh aku mau, seru aku. Woi, isro. Begu ko. Ido, begu doang. Tuh horai begu juga. Gusto ko ilari na mau. Aray, pwede juga. Kucing just stokin. Mateo ngarong si Runming. Dulu di nayo, Ronaldo maray. Oh nanti, aku singgung nayo. Kan? Blok kopi, ke kucing dong. Jual maro. Maro sih. Marua ni muda be, ay kucing yang bayiku. Pasal kucing yang bayiku. Ay di na mo to siyo. Laking bego mo malu siya. Ayo sepatu bodoh bego au. Gabe acikin ya. Acikin oleh kucingmu. Mau lihat di mana? Nabu yung kucing ni bego. Oh, mga lusu dia bebe nyon. Dagil loko. Puna. Duh. Ay suarong boras ni pisang uni. Na puna sa ilo na yung. Kenapa boros pisang lo? Suara suara ni Jul mah. Na puna sa ilo na yung. Atong mong ko jauh bah. Pinang mo juga HP hugut. Nggak ada nih. Ini ngerti gue, sayang nih. Nama takut.
Untung motor martabu dia, Bu. Aku nang harap hutan laki mo. Sono solo in giorno. Matteo, una punata. Parang lupi buras ni pisak ko ba? Ay perlu keping doon nga. Asin. So narong bugas ni Pak Neber. Narong nang rosol lumat so? Oh no! Hampir neng sa laki ngawe. Budang musipin neng ni buang. Sial itu. Hai tuan itu teh. Betar dah apa gitu? Bidang ni. Itu tolong siun aku suruh ngare potong. Baru ada so. Elah, apa baru so? Nang babok pisang. Pisang baru eh. Dah. Komar baru so. Ibu pinang. Wah, pinang baru eh. Ya. Atong kurang ro. Pak malu-malu ko nang ngomong dia. Atau saru bapak nak kuda pihida. Atok sungom nilai. Wah, Rapak mana ko may taysan. Adong do bonani pisang, do bonani pingisan. ini dia. Ijo no batang ni kalapay. Kalah pesan. Oh lo. Tabuhi do manak ko isi. Juk dua manak ko isi. Ini dia ron ayo. Ini sebelah kanan ni kalah pedo kan? Oh lo. Berarti di seliun hor memang aku pisang itu laki. Anak pun itu laku ni. Hor di seliun mana aku apa? Lang depe. Lang depe. Semua dia lah mengan. Oh. Tahu tu aku. Mati bu, arung situ tu. Kata di bawah. Ya soni mau posisi melok kata di sekitar bawah. Sampai Apa lebih hai? dia lepas dulu. Exit. Exit. Marua ni muda bego. Sambil dulu sampai Berdiri buat tu siyo. Taking. Bego. ulang. Bego dulu tuh mengalir. Mengalahkan saya tak silakan. Exit. Semua tu. Taking mau siya bego. Oh ya, ya mas. Ano gue gitu kon terbuat. Ano nang labatin lah. Exit. Cek. Ano pe? Exit. Bah, mau lihat ya Kamu yung kutsi ni bego. Mga sabi mo ba nun? Kita gilolok ko. Cut. Kita gilolok mo. Apun.